Maupay nga kulop, mga kasangkayan, mga igkasikuwaray-waray. Tak uban, namumuyayaw na. Kailangan na magpa-color. Pangaon kita ngahaw. Pasado na alas 3, paningudto. Pero minasugad it ak oras, paningudto. Tak sura ngay-an, salamat sa may mabuting puso na kapitbahay. Misa nga masag. Gintagan na kanak neighbor, kanak kapitbahay. Shout out, Mana Iday. Thank you. May-ada, diri la niya masag. May-ada pa. Misa nga suso. Marasa. Tikang ha dagat. Pakianhi tak nanay kon tikang diin. Tikang ha dagat. Ako. Hinatukan nga masag, nga may-ada suso, di ba? Sawsaw ta naman, ha? Suka. Maaram kamo, diri la ha pagtinuan. Diri ak para surahin. Masag, kun waray didi it ak padis. Kay ano, labot la it pagluto, hubiyaon ak hin magluto kay hinatukan. Waray maghihimay. Kay, kun hubiyaon ak magluto, mas hubiyaon ak maghimay. Yana la ak nagkuan, kaon, dara nga pagtaga-content. Pero balitaw na kaon ka akin. Di ba? Marasa. Marasa kay hinatukan. Gin-unahan na kanak anak hin suso. Diri maaram unahan nga suso. Amo to? Kun kuan in, kun ano in, kay bukawil nga misa, or basta I'm sure ha dagat in. Takla, kasi aram nga suso didto ha amon. Dalo-dalo. Di ba? Bulad. Kasi na talaga takula sa pagkakaon, paningudto. Tagpasado alas 3. An kananay sura. Kuan. Man. Nanay. Sikin. Kuan ko tatanam igsusura yana. Tiil hin manok. Waray man mga byproduct. So, manok na la. Tibuay. Unod na la tibuay. Maman. Maman upay pa, maman siring pa, maman buyod pa. Asya ini takdan, inahubiya an paghihinimay. Pagkakaon hit masag. Labi kay it nga kuan, an may mga unod nga parte. Salit, di ngani ti Dudoy. Maaram na tiya. Nga. Di ak naghihimay nga nakaon. Masag. Kaya ba? Marasa. Pwera. Open sesame. Odo. Hello. Gusto na, nanay? Maharang. Maharang-harang. Balitaw, bisan la hiya gudti, bisan la hiya misa pa. Mga unuran kay presko. Thank you for watching, guys.